borok kaham nei kono nin jaga kai yang ni kono suari ro ni pisi yang waktu nai streaming sudah bini net slung ti mas ini Airtel sih ini Airtel ada Jio Net jaga orang debra borok yang rabuka dong ka langsung naik suari ro ni pisi tui oh kumungbu cabot kai sana ki besar kumungbu live hay này mình live vào đi bumung besar kiowi naik kita hay dong हमारी reforma हमारी reforma ने record नहीं कर असम सारा तो ग्रुप और चराई पाने से मी कुमा उठाने कॉक नया kai to no surya kai to ni kai to thani ko suri na rungya pan dao gir jao phai bo gir jao kai to no khulum na khulum thani bo khai phatara miri gui to berai to kai to ni kok sibin hali kai tor ni kok si bok naya kai tor ni kok kenana pemucung ya kai tor ni mucung tu kai potong nana ya buma bu parong no bot hokayo engke hamari no kai porotong nai Saya bisa apa membuat nona kiogo, apa membuat nona kiogo di kita, Lizara reforma. Oh, Bobo. Serai phana tobo je chuk te bini ya chuk te kai to no abuma buha bono biskut chadi ni rimani orang rokno bo kai to ni thum no bo angeri kai to ni lung chabo kai to bono khorang kaham rima ba kai to no lobo serai rong ni pandao bobo je mantu kai leadership now participate kai kai to ni sam tangiyo om ni ba kai to ni mokolo kai to ni chup no hani hawo bini bagui ha pantang अब निकावी कौन पिनी तो खाया तो ना निकावी सोरी रखनी बिसिंग कोई है ना हाय कौन सारा बिंजा आके और
orang norok bahai matong. Buma bupa jol bibi orang jot cuk no hani sakau kai tor bai baksa tongui nai. Joton saya bersatu tu seorang cikon. Bokai horni kundulo mor keo jadi kelainan nang kangkai buma bupa te orang bibi jang ni bong ni buka tong thokui tong manahin. Bo bupa bo buma nije ni besar no oh terima lama him thangman nukui sering kai mat mai galak jung oh sengsara tong pruna kai to ni bus kang o obote kai jung sekar sak ya tui kai to ni bus kang o kai to jot ni bus subrai Yesus Kristo bini jung no hani sako acuk thayo acukui jot ni bus somnani jora sok paya sikang jini nukum jini protek Kristian nukum no jari janu nukum no jung nani cesta mana lai nai Ia kaitung segarzak nai, obo Bible sawang saya, pun merarong ni dolo pun hapayai pun segarzak mahai keno jombo, o kahamrong ni bisyo hamya no kaitor to lima ya, segarzak nai, nini kaza ni borok pain segarzak nai, nung o sengsara tong sani, borok no jung namai maya kai. Borno chung olam kaham na puno koi mayang kai, o ko boy kadang kai tor no borok no bom nani, kurung mayang kai, chung kalsan nai. Oro tay mokon mukti kham mung kuroi, mol brum ni bago ni mo. Mia unorong no, kok kaisa sak. Guru isinna koroksa o sansara tong propini je icha tu kene tong langka binto buri nai thokem nei dia tong mong kai sinda bothui bintong pai ken no rogo de dakta ano rogo tong tutui obo no rogo tong tutui asuk kai tor seraika kai tor ni ko khamya be bang saka oboni kore duijana suari kai tor duijana suari rohoka suari ro pai bini yagra koroksa yagra romoi koroksa debra romoi bono jumno hani sakau birit lang thangka chung no hao hawi maloke asu kai tong toto kobo beban nu anggo oro matong khang khai ini kawan subuh tam goi kai tor jung ano khai hapria oro beba gorong na hamza goi tong nai kai tor tam ni bagoi ano hamza kia bini hamzang mako rok joton thani thangoi sawiyo tamni bagoi an thani paisa phaiya hinui kutugoi tong nai borok kono tlang thang katok lamo thangoi nai singmani ojung no hani dok lamo joto borok kai to no lok lai tong thotho kai anando kai tong lai mani oro hapna skang Toklang kana o ay na potoma to ay na bus kang wathangoi basawi bini sampli nogoi kha
koroksa bini no bini barandao jonghor koroksa pai kai to ni khama kam sanani bono ruklai rohoka koroksa missionary pai ka bono ruklai rohoka pastor pai ka bono ruklai rohoka ke bo kai to ni ko khama kam lo bin thani pai sa pai na pai pa na bono ruklai ma to dei buini besai cela officer bai buini besai ro bai kai tongoi tong mani bai nau da kai no khang khai bola cima bai no o ani tong mung le chai ani tong mung le ham ya ang mung sa ang o chung no han ya khao hap na ni sichuk ya kai ton ni busa putu ro bai kai tong nani ang sichugia kinoi uklok tu philoi phiro hui ai no hai amor ke ono honni kun lo na thangoi tongoi ka dei mung sapung mai bini samung klai matui no bo bini bus punja ko bini sawi mana bo samu klai matui kena sasti mana obo sawi mana obo ni pura kai bo complain kai maya hinsa obo sadhu sundar singh ni testimony sadhu sundar singh ni imang hai kai bo nugi mani kai tor bono bar ek bar thuka sawi o imang no imang দ্বিতীয় বার thuka ai imang no imang তৃতীয় বার thuka ai imang no imang nugi kai tor bono nugi kha Sadhu Sundar Singh ni testimony naro poriwi nai di. Apurui ni kaum Sadhu Sundar Singh. Jing o sansara jini tong Mumbai. Juk no hao chung jaga manna de maya nini bangui habanta tong node tong ya. Nini tabuk ni tong Mumbai si oro bebam no nini bus tong saprai. Nini account tong oro bumung ni busapo nini bumung suizas kang warino. O sansara no ngatai bro kai tor nono tak nai nono sisti khai nai nini bumung suina nono or sansara ro oro. Nini account tong nung bubusuk samung ka ham khai ka bubusuk samung ham yatang ka o bebab na bumung busapo jini account tongo jini list tongo ani list tong ma hai no ani bihik besarong ni list tong bayo boni bumung botong bayo sabot busuk ka ham klai busuk ham ya klai orang ini ke hambai hamya kesat punai cumno hani hao hamna baksa borok kai pasta Christian dok kai tumai Christian lengka cum girja thana ni jora maya kai tori thani suri nani jora maya bono log nani khulun nani jora maya jo to borok jora manu nung bahai ke jora maya to obose ani proshno jo to borok jora man to nung tamni bago jora maya to Budi sai kai to nono jora kom de rito nini jibono kai to jo to nono saman baksa kai no jora rito kai to ni bawa no ba ke jora rima ya to ang sangsar kenang wis sabo jotun se kenang kangkai Bang ma borok Bill Gates pan bin man Sini
Bharat desa sabo joton se genang kangkai Anil Ambani hinnai tongnai Mukesh Ambani hinnai tongnai sabo sabo joton se chini o in Bharat bisingo sabo joton se khamata genang kangkai Narendra Modi hinnai tongnai chini Prime Minister borok asu borok kotor borok genang শিক্ষিত borok borok salo busuk koi gonta mannai borok khai asuk genang ngitam nani bo salo koi gonta mannai Bobo nung ang khai na 24 gonta untong Bintani bo 24 gonta no tongo Nung kurui borok ngoinin thani jora kom rizat nai obo haya boto genang joto se khomata botor bintani bono khai jora ang 25 gonta ni nai ni kai to ri obo hai joto no saman baksa khai no jolo jora ribo tamni bagoi chung kai to no jora rimaya jodi pui jora riman to khang khai tamni bagoi jora rimaya Sini pura prithibio sabo joton se khomata ganang puisa sungkang khai tab kubang ma borok kai Joe Biden hinnai tamni kai both US president US tabuk super power tongo omni bagoi bon ongnai ini Joe Biden ni pung kan sanai tongnai dia asuk super power ni power or supreme power tuinai borok ngibo bobo nung ang haino 24 gonta no mano borok bokai toro khulungani zorari mano hengkai chung tamni bago kai toro khulungna zorari maya kai toro nosuri nani zorari maya Tamni bago ba ma kai to risai guruttopurno ri tongo o Israel rok hai kanan hao tong nai borok hai bini hamari rok nanugui o sansani jolma jolsa manu rok nanugui o sansani lu tu no sawi kai to no zora rimaya kisa kai to no zora rimaya kenan hao tong nai tam ni bau kai to no borok moni maya kai to no khulumi maya kai to ni bau zora rimaya tam ni bau kai akanan hao ka kai to ni hamari bai kuplung ha Jumbo jini thani bo asa sopai to kai to ni hamari jung sal brum kai to ni hamari bangru jin thani kai nai ni busa butu rok tabuk nu suri ma bai op ma bu pa tabuk jung poi to khai ma bai jini suni suri mani kai to khana oi jini busa butu rok ni besin to bini hamari jung na phunu gano abo jung lubin to Abu ko kotor samania tini ang norong thani chini ko pisya sanam chini tripura hao jo ton sailu songkha kom ni bisingo kana si jo ton sai kom chini dar long ro bojong ni simi Jung a chai kru ni simi si jung khanawi phai ka
Jadi darlung songkha 10,000 ungna naika. Pau panusi 10,000 ungyakho. 10,000 ni sai si komi rulu khai de komi rulu khai si matong. Asup khai songkha kong. Dui hazar 1919 1919 susung borok Kristoni kothoma kaham no korok tham korok burui borok yachak mani bising tui borok ni suri mani bising tui borok kaito ni buskang mokol yor mani bising tui jadi Tripura hawa jauh tu darlong korok sa panok kau tu non Christian guru kaito ni hamari ba kaito ni kairong mapa ke jauh 100 to 100% Christianity na chung adopt kai mani ya bulo Christianity o chung Christianity o chung jauh to kai mani ya bulo sini bisingo leadership kaito senang leadership rong ni bisingo jauh to bang ma borok orasin nai tong nai Reverend Lal Wola Reverend Klang Loma jauh to say skang Jini sikam dopani bisingo jauh to say sikam metric pass kai nai bobo pastoro boy barjani bini nogo bini baranda o DM paika minister paika IS paika bono chakri chini office of fight di no chini Tripura no nangoi tongo the administration ni samung tangnani bawa no nangoi tongo ini boy bar bono paika request paika tahu to chung chakri tu nani si खूब बस्लो आज राव शिक्षित से पूरा Tripura हाउ से गरोई अब ताबुंग निकाल गया 1930 निकाल से 1935 36 रो निकाल से आप रो मैट्रिक पास खाई तो ना करो बुसुक दामों इतो Kamrisa. Ano ola map lugui nai. Asuk kuzuko ano tubui pai nai. Asuk ano saman ritong nai. Ang bono saman rui bono mon nai. Ang bini sebak nai. Borok asuk kai boni dedication ni bising tui. Borok kai to ni thani kam mani bising tui. Kai to no moni to mani bising tui. Pura Tripura hawa korok sapano non Christian roi chini dalong kong bisino obo hai ke oja tiko teteno kaitor hamari roi head hunter kino chini korok Kau bonorok saiman nai sikam hingkang kai norok dong ni bokoro ko tuma pai nai obo ang saiman sikam rok kayo hiloi ang one ko borok sanai rok ni bisingo ang botongui pai pa para obo berai thui tongui pai bang ma jagawo sikam rok ni ko sa kai boni cerai rok no sigrina bago chau sikam rok pai sering undi asap kai sikam rok bui bai kiri jago bui bai hamyan jago obo borok munsu ini si borok nukon dia bolong di ekstra posu bolong di manu bolong di mayung besar ayo borok no sigrina bagus sih borok di cat di bung sudah sudah obo hai borok kai tor pahai ke borok munsu puino hamza goi man nai
ham buino hamjan nani buino purung nani bago kai to pai ke samungo anang namu ju obo anggo belai keno bara obo hai kai to ni raida o pai mani ya gulo kai to ni muchung tu na borok jot to remani ya gulo kai to ni samuno to remani ya gulo kai to no bom nani kai to ni sani krok bom to nani obo buino jot নিজে বড় প্রমাণী হলো কাইতর আসুক খাই হামারে রেখা অবাং যত সানা না প্রায় অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ বিল্ডিং অফ প্রায় অ্যাডমিনিস্ট্রেশন অফিস যত জায়গাও না এমনকি সেক্রেটারিয়েট তিনি প্রত্যেক ডিস্ট্রিক্ট ও ডিভিশন Obohai director level, BDO level, SDM level, ZDO level, IPS, IAS level of borok songkha ko ni bising okan kai tor asukai amare rika jo to jaga bini pusa pusu putui rokna sa acu kai to ni thani khoro bomui tongnai borok no kai tor kuno din tungno hai no khibui thangya tungno nai khai tongnai ang narong no buini khitumo ton ya henu Israel bini busabutu rok thani salam buini bokhrogo se ang narong no toni nai ni samahai kai tor bono khorok bomoi tongnai bono khulumoi tongnai bororo no kai tor kuno din buini uklogo ton ya kai tor buini puskamo se toni tini bojosu oboron no bebang no siwi hai lisa narok desana phano korok bomoi khulumoi tongai ti ang te ali nok nukum ni borok suprayung nasi chung mon nai lisa suprayung nasi chung mon nai narok te kumun matai no je sano monam no mone ang bai ani nok ni borok suprayung nasi mon nai jumbo Paul samahai keno ang bai ani nok ni borok ani nukung ni borok kai suprayung nasi mon nai chung hinrakna nang nai hinnam chung na tong na nang nai bukha obo hai kai chini nukung revival sok phai nai obo hai kai chini mothao revival sok phai nai chini par house revival sok phai nai chini jaiti gosti amcholi bichiko revival sok phai nai nya thai chung revival je asai tong ma hai tabuk chung revival chung mai phanong nai belai keno charismatic revival hai keno asa ta khai de revival bolte chu change of mind mini mindset no revive khai de ang barbar masau nini bisingo ka ham ya jodi tong khang khai o ham ya no khibide ka ham bai sukung de khai chi kai to ni bus ka chung ka ham khai nu jang nai petrol bai kerosene dalok jat eba petrol bai tui dalok jat जैसा सुख साइकिल का हमो फानो दादी जैसा सुख व्हीकल का हमो फानो दादी गाड़ी का हमो फानो दादी आ गाड़ी का हम कहीं चली मांगला का हम बाय हम या दालोक जग बाय इंजन चली मया का हम खाई ठीक हो बाय के न चीनी जीवन न का हम कहीं चली नानी चीनी फोला जुंग फोला का हम खाई रागुई तो नानी हम खाई chini fola ni engine ka ham na ni khang kai chung ka ham bai choli na kai ham ya bai ham ya no bo khi na mo chung ya
ang Christian le sang no porichoy ritongo ang Christian nung tutui ani kunani hamia chaya no ron le ang kim namu chungya bahai Christian bahai chung tongoi choli bangla gai doni thani chung sak ya panani jora tini diboro chung nalai nai o second session o sak kai to di buskango jani da khokslai tu kai to di buskango chung sang no ya panai oro pulpito pai ang norong noring nai korok sa kai je sang no kai to ni thani revive kai ya panamu chung oro kai sang no kai to ni thani masanai nung no ani bugra nung no ani muthangai sahanoi ang no pogru dini ni simi hai no hai ketal ke ano nung sammo panang dini ani samang bebak no nin thalia pharo hinoi nung kai kai to ne thane oro pog mar nai kai se nung ni jibono revive to nai kai to ni thane ni samang nizani khos lai bai kai nung jadi ya puri maya kai nin thani revival sab khagla bu yakti sadino yakti samabai nin thani revival sab khagla nizani khabai khubai wansung mabai sikai tor thani ang sang mangya phanana ko bahai kesi nini ব্যক্তিগত সামনে জীবন রিভাইভাল সব খায় সামনে জীবন যেপর রিভাইভাল সব খায় না যিনি নুকুমর রিভাইভাল সব খায় না যিনি নুকুমর রিভাইভাল সব খায় কানে যিনি মথাও তাম রিভাইভাল সব খায় আম নাই রিভাইভাল সব খায় বুবুই কেথাং খায় তো Jesus Christ is the same yesterday, today and tomorrow. आज यीशु ख्रिस्टोस साव रिवाइवल सफाइनाम जों खाबाय खोबाय वनसुमाबाय जों सुरि कायतनि थानि नोंनो आनि सुब्राय नोंनो आनि मोथां नायसायनै आं ननो बिसास खाय ननो पयतो खाय दिनैनि सिमि आनि साममां बेबानो nin thani nung je nini mucung tu ke ano samo penang di ini ang nin thani ya parai suriu a barate surimu oro khai suri paina ke pastor rongoi nini suri mani no khananai ini jadi ucapan saya, hebat saya. Kai tonis thani samang ya panani. Nungno ani subrayung, nungno ani mothang nai saya ni, ang nono poito klayo. Obo kosto ya. Ang samani nono kena kantai kosto ngla. Dia nono sabai thang sapro, nono belai keno kosto nai. Hazar borong ni bisigo, pas sesuna borong sawi maya apa pucaran kai maya. Tahu bocini tu prahao, prai 38 lakhs population ni bisigo. 4 lakh borong apa kai sai maya. Obo jadi pastor sakang kai belai keno kelai. Nung sak bai thang ma gai to ni thani ya maya nung no ane subrayo nung no ane matang nai sai ni ang nor poito klayo diniri siminung nini mutung tui kind of ane sak bang kola beba nung samo prati ini nin hadiah ako kai sarani belai nin thani ani samang kola beba
nung jeni ni mutung tu kai sam ngo phanang di hin nani oba belai ke na tu tam ning kai to ni mutung tu kai ana sam ngo phanang di naska ani mutung tu kai na mutung wang ani mutung tu lama o him na mutung ani mutung tu tong thok ma ja ka thana mutung kai to ni mutung tu kai ana sam ngo phanang di hin nani belai ke na tu before nature self-dedication prayer, self-renewal prayer, makanya spiritual revival sampai kamu. Jung obo klai pru obo, sini no nukung di korno, jung jo itu namu itu pun. Sini pesaro, bojono ang klai mahai, subrayung ni thani. Ang sang mang yapar mahay na borok bo yapar na untung obo jo to kuma phane bukha untung obo hai ke jini lukumo jini association no jini mothaw no tikti jibona revival sampai nai kai to ne mutung tui ena chuk no hawo tung jo to nukum nok ni jo ton sai chipon ni simi jo ton sai kai to ni bus kang ke bus kap sa ke oi jung thangoi sabui tong khoi kai to ani mor room tong khoi tong lai man na kai to bini ko kathar na lai man bising tu jo to ni khaw hamare re thung hai no hai jora re pinai solo kaisa tongol an thani khaksang koloi nu jora re nai bini ko lai tu kai to ni lo mung khna lai nai both radio mo itong pro ini self dedication prayer tong nai before jarawa self dedication prayer tong nai obok kha ba khu ba khe narok ma once unai narok jodi a self dedication prayer no jodi tabu mukos to khai ton na mo jung khai ton di ang narok na te parsawan nung no ani subrayo nung no ani utang naisa ni ang no boy to play news halo sabnai salsa tulja topmani osin sarhana ko
na toka sampai Mario sini satu hak sang koloina niabo kaiton bini tus laitu kaiton ni lom na laika tini bo hai na hai bini tus laitu na parang tutui kaiton ni lom na kika kaiton nono tei bo ba kai hamane diui bini lom rok tei bo de sabe man na tei kaiton nono coba thong nono kan thong mang thai ching sama ni di borot sini self dedication prayer kai nai a self dedication prayer hai pro sabo tuma phai oro sa phai nai norok asuk kolo kai ta suridi kai tor nono or revival pandau ana tubuh phai mane bawa nono ham bairu kai tor nini kok thai ro kaham chung no khna ka nono ham bairu over bebak no sana nangi nor no pelai kena shortcut kai nor no nini sakmang bak no subrayung kai tor no nung no ane bukrat nung no ane maisa I accept you as my Lord and personal Savior, as my Lord and personal Savior. Nung no ani bukra de ani mo thangnai sa hinei ano na bosi tung mana nung no ani bukra te ani mo thangai sa hinei ang bosi ani sakmang the tini ni simi ani sakmang pola beba no nini mo chung tui samu penang de hinei nin thania paro suri sano asut na tini ni babu ni suri mung kaitor asuri mung chikon sat asuri mung baras pani bising tui nini korang bini kunjo sabui nai nini jibono revival sabui nai ini sak mang no chung ha bai khok ba wan sung ma bai kai tor ni thani chung ya parimaya ya phanna rung ya ni babu chini jibono revival sab kai mai nung sak no ya parimila kai tor no free ba pe no samok nangan awo chini di bagi tau paithak go ang protective nukhung oroje full family tongnai eba full family geroi phano 2-3 jona tongnai rok phano andaro ni bawe surinamo chungo deno kaitor protect nukhungo bini hamare de thung kaitor ni hamjak ma de khairok ma beba no protect di nukhungo deno chung pujiwi saiman na tui aina narok ni bawe kaitor thani surinamo chungo poribar rungoi chung chini nukhung joto kaitor ni thani surijak namu chungo jadi narok hengkhang kai jadi mujung jak khang kai orok norok ni poribar ke orok pai basa pai di pore ang norok ni bawa suri nai ke bo jodi mujung nai tong khang kai nukhung ek poribar joto norok poribar kai sa orok basa pai di poribar gan au basa pai di obo hai kai norok nong khoroi norok ni achuk thai ni hoite nong khoroi bus kango pai dan poribar jod to ek lobe jod to pai dan ja poribar nai tu gui poribar ke pasawai je tong nai
Kerui rok no kai kung sawi maya je nukung ekta nukung ni borok na yak romai di do kiting kai kono romai di obo je basa tani kisah kolok kai kono basa di yang ekta poribar ekta nukung ni borok norok kai to ni bus kamo norok tabuk ni jora deung khas Syria tabuk ni jora deung nai obo norok kai to ni bus kamo ek poribar kai nuksak mani jora tabuk simi panong saimano oseng saro norok tong sani Reverend Colin Tamanisa, I long for days as my whole family when we appeared before the Lord. Salsa, bini joto poribar ropa ke kaito nibus kamo basa mani, kiti ke basa we kaito nibus kamo nungsa we to mani jora, azora ang khatang we ma, tungo azora ang kopi maya. Siya tidi, tawa tidi, nong ni joto nong ni bororok no yang rom lagi, ototo nong ni yak ni, nong ni poribar ni bororok no. Dan isa nukung ni bororok bagai yang manjui tu, kui ni bororok paya, kui ni nong ni nukung ni bororok paya, dan isa nong nukung ni bororok paya yang rom lagi. Kebo, ani nok nukung di borok kebo kerui bang tidi. Ang basai maya kai jadi nung tong hang hai. Nung basa di kok kerui, ni nok nukung ni borok ni babu nung. Je jago basa wa jago no. Je jago nung tong wa jago nung basa di. Ni nok nukung ni borok. Ini nok ni borok je tu kuroi, aku nok ni borok ni bawa je sunan orang. Kini worship leader, I surrender all. I surrender all. And Jesus, I surrender all of this heart. Orang lain kait, cabut dari masjid sanai. Beba itu baik hak, beba itu baik. Jung kait torno beba itu baik. Jini nukung, jini poribar prop nukung. Jung Subrayung kaito di tanis saklo ya. Tini deong ka saiman dia. Tini de lasung na inung naum ni nini nukong ni nini poribar roba ke oba ke kaito ni buska o basai kaito ni buska o nusa ko tomani tini sal sad nong ano mano. Tini de buska o ek minute ni Dei kontra, 2 kontra niska. Sawi saltam dia bulot mau naik gelo sawi maya. Nini bersabut nero. Bos Yesus Kristus no maya sikam. Kait to nebus ka samung kaham kait sapa natang yeska. Bos pina pantong. Eba ang pina tongo. An busaro pai kait to nebus ka mo bahai kait. Dewa isa nusa binte manno maya. Ini langsung nak sawi maya.
Audi bagui chung je almost now je sini no nukung bagui ke bak kalau kai to no sini song ni tak orang lem kan bebas kebaikan bebas baik with a prayerful heart lepas pagi kecil mukumui tongai kai baru nani korok pomui tongai sini song litar oni kora no kena lai kai to ni khali chung kena lai kai to ni korang chung kena lai korong itu
Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
kaitor chung ke boli chung rohani haus sokui sokui pro ke boli chung karya tui ke babai sikar jadiya tui ani kusa buti robaya sikar jadiya tui ani ama paro pani sikar jadiya tui mini kuski marchun to kaitor to perform hai chung nono lobui nono seva kai nono mori to mana tuke sini nukumo kaitor nungdiri amare nudini kade suri sano kaitor video jorao opanda hemanta kana jot ni nukumo miri bola dharma ke kaitor borong ni thanyo ni bible ni suri kaitor opare baro nai kaide o samsar ni te bola ni amare kutumba ke borong hamare ni suri kaitor tubang mau susto paribar tubo susto paribar no kaitor no jana bola susto mana te kaitor no borong hamare jan jabade ni hani suri sano soitan ni anjong mung phemlo mung bebang ni te kaitor borong ka kaide borong no kate ni kaitor ni mutum te kai ni rai dan tu tong nai no kumungan na te borong no pade ni jubadi soitan ni anjong mung phemlo mung no kaitor ke bengoi mejan ni mana te borong no pade jabade ni hani suri o suri mani bebang no minimum lobjan na usum mini kungsung na usum tay opo protect di paribar oro basai tong nai jot to khong ni babui jano mini hamari mani jung protect di nukhungo tong thok mari hamari sopai mana tukai jo to disur man nung khani ni jung namo thanai suprai Jesu Kristo ni mungui ni thani suri sanjao suprai ni suri mung suri nai dikena Jung lohani cinia Nini mungkata serzabdo Nini hakai do Nini muncul kei jung hau mahai hau mahai tungtung Nini mungkata sunmati Ui sini amek lai mana jung nakarte Jung sini amek lai mana nakarte Jung belai ya tam jokti Ya ya sitra te kakiriti Kami he apatra Yesus sasa Orang Kai torjo tono no hamare rekho Hello. Ini Sunday ni offering ang isa supply diwan no. Ini revival crusade Sunday offering ini ni offering ka 5,445. Tabok to lunch and rest pasul tungkang le no. Tuluk lai tungkang le nai. Ako niya dulu. Jadi next session ongai 2:30. So tadi delegates operator sikla ro ko bazo 2:33 mo again tadi semua sampai ni barbe. Play ini sari ini pandau ini dapat ngomai. So tadi delegates ono ko bazo sari wajib service dapat ngomai. Kita pun lunch and break di sana mai rostai mano red bonai mano sini resort no pai malai untuk yang malai mano langsung no mai
Oi.